Gamsung hi kavet le, tuchan geiyin phung le chang in iboi nalai uvin na. Group nung ivet jongle, Kuki Zo tin ikinel nel nalai uvin. Iti le tuchan geiya hiti tabang thu hi isei thei nalai u ham? Kagel le kapon ai le hi. Iti le isopiu tamtah Mollemsa, tua isopiu tamtah ho, athi ho, min ngailutna neilou tah a eithapi ho khu, Kuki ahi jeh uva thi hilou u ham ha? Kuki kiti jeh uva thi hilou ham? Ahile, Kuki kiti chu ipi nahisah u ham? Kuki kiti chu Haokip te a seh seh ham, ahiloule Khongsai te a seh seh ham, Thadou te a seh seh ham? Kuki kiti hi i nation u ahi, eiho hi. Eikiminvo nau hi Kuki hi. Gam le nam johdoh a pang ho chu ana kingai tau. Kadoi katup u hi, kabulhit poupou uva, lolhinna Pathen phattheibohna a, Pathen panpi jal a kalolhin poupou leu, tua gam le nam joh a pang ho hi, volunteer ho le gam le nam a panla ho sese chu ikitham diu ahi. Chuvang kha ana kigeldoh uvin. In muna um nu le pa ho ahiuvin, u le nao jouse ahiuvin, inam golhang te ho le khonga a pang ho ahin, hoilanga volunteer ho jong bonchakeiyin taonan ana kop cheh ute, tin kasei nom in ahi. Chujongle tua hi ivet na hile, khatvei ni dunga thu kiso jong chu ahin, akichoh thah tamtah imu uvin, nungah golhang kipapi um mama jengin, phat khat laiya ken jong kana gel in na, eihon jong tulaiya hung hi agel ding vang, agel jong i um nalai ding katahsan in. Ijeh inem itile, atamjo in hitin ana kigel in, kei pang hih jongleng, ahiloule kei kikum hih jongleng, apang ding aum nai, galsat ding aum nai, ahiloule VV hung um uva, golhang ho jong um nau khom e, ana kiti in, ana kilunggel in na, hiti chun lung kigel in, inam u hi ivet na ahile tuni chan geiya hi, idin jou u jong hi Pathen phattheibohna hintin, Pathen jal ahin na, chujongle lungset tah in hoilaiya um nu le pa te ho jong ihiuvin kigel cheh u hitin, ichateu, inaoteu, inam sung ivet na hile, khantouna jong imachal lheh uvin hijeh chun, tua jong hi eiho kigel cheh u hitin, kanam sunga kanam dinga hi kei kapan lou le koi pan ding ham? Ajeh chu thil kiti hi neocha khat, thil khat seh seh in jong thil chu asuhbulhit jou ahin, khat seh seh avat jongle thil kiti hi fail thei tabang ahi jeh in, kei khat seh seh kapan a ahi jongle, aphatchom kha jongle ti gel cheh u hitin lungset tah in, tua akichoh thah ho lah jong hin, nungah golhang tamtah ahiuvin, ajao thei thei in ajao u hitin, kei jong kakitepna khat vang hi kanei ding ahi, volunteer ho ahiuvin, kanam nungah golhang tua khonga a pang ho ahiuvin, hiche vang hi kakitep ahi, nikhat le vang naho lah a kahung jao teitei ding ahi, kahung jao thei kahin, lungset tah in kei kapan lou le kanam dinga hi koi pang ding ham? Kei kakipeh doh lou a, khangdong thahat kei kakipeh lou le koi kipe dinga koi pang ding ham? Kanam dinga kei kapan lou le koi pang ding ham tin gel cheh u hitin, ngaipoimo u hitin, ajao thei chan ana jao ute. Chujongle gampam a um khat le ni hita jongle, insung gal le tol lai ahi jeh in neh le chah hol lou thei lou ihi pouvin, sum le pai hol lou thei lou ihi jeh uvin khat le ni u le nao ho gampam a che ta jongle in a um cheng ana tom ngai u hitin, apang thei chan in pan ihin la uva, tuchung kichohna hi ana ina jao uva, igam le go huh ding le inam huh dingin ana kipedoh cheh u hitin, ilunggel cheh uva ana kigel cheh u hite tin katemna nom u ahi e. Chujongle, inam sung uva hi volunteer atamjo ihiuvin, ateng jongle tua khangdong tampi hi alhagao hinkho sohcha nailou ahiloule, tuni in kei thi ta leng hoilang kajot ding ham ti jong kihet lou tamtah i um nalai uvin. Kalhagao hinkho tuni thi ta leng hoilang kajot ding ham ti jong kihet lou tamtah in frontline a duty ipo uvin na. Itom ngai nau le, inam ingailut nau kavet le, kahin pahcha mama uve. Ging tahsan chate dinga chu lhagao sohcha lou le, lhagao kihuhhing louva thi ding kiti chu igel a le kichat um mama ahi na. Tuni kei thi ta leng kalhagao hoilang che ding ham ahiloule kalhagao sohcha ding hinam ti jong gel phaman louva, inam ingailut jal uva frontline a ikisol uva, hem le thal ipat uva, igam ding uva ipat hi kavet le, loupi kasa mama in. Seh chun nu le pa te hon jong chate frontline a pang ho hi lungset tah in taona ana kop jing u hitin. I kop nau chung chon a ana ha geldoh cheh u hite tin ka tem nom in ahi. Chujongle i nam sung hi ka vet le, tuchan geiyin phung le chang in i boi nalai uvin na. Group dung i vet jongle Kuki Zo tin i kinel nel nalai uvin. I ati le tuchan geiya hiti tabang thu hi i sei thei nalai u ham? Ka gel le ka pona in ahi. I ati le i sopiu tamtah Mollemsa, tua i sopiu tamtah ho athi ho, min ngailutna leilou tah a eithapi ho khu Kuki ahi jeh uva thi hilou u ham ha? Kuki akiti jeh uva thi hilou u ham? Ahile Kuki kiti chu ipi nahisah u ham? Kuki kiti chu Haokip te a seh seh ham, ahiloule Khongsai te a seh seh ham, Thadou te a seh seh ham? Kuki kiti hi i nation u ahi, eiho hi. Ei kiminvo nau hi Kuki hi. Kei jong Kuki kahi deh poi, nangho jong Kuki nahi poi. Atum Kuki kiti hi atum aum thei poi. Asunga ti henge, clan iti leu clan vang i um nauve na. Amate chu i um soh kei u chu, i hi um u chu. Hijongle, tu tadi a vang hi, tu hi phung le chang a kinel a kikhen phat ahi ham? Kigel uvin ne. Nam lamkai ho ahiuvin. Achujongle i phung le chang cheh cheh u ho hi phung lamkai ho ahiuvin, lungset tah in kigel u hite tua vang hi. Tua hi i chan kit uva le i gam u hi, tua i asan ten eihou nau hi. Napu napa khang a namu lou diu ahitai, nachate khang a namu lou diu, namu lou sao chu namu lou diu ahi eiti pa hi. Sumol phou te kati nom ahi. Tua eiho khang a hi i pan lou uva ahile, ajeh chu khang hung jal jal intin, i chateu khang hung hintin, aban le khang hung um be intin, i history u hi hung mang cheh cheh ding, thu le la hung dai cheh cheh ding, i chateu khang a i ngansi kit uva ahile, i gam tup u, i kinepna pau hi i mu lou diu ahitai. Tua hi i pan lou le iti le i pan diu ham? Iti le tu geiya hi phung le chang a i kibui uva, chi le nam kikhen khen nalai u ham o? Ipi bola hitia hi i kibui nalai u ham? Lungset tah in kigel u hite. Kithutoh a panna phat ahitai. Kithutoh a pang lou a kidahna ding i hol hol u hi ka gel le ka lung ana mama in. Aban tam sei be da tai, ka sei khel um lungset tah in nei ngaidam uvin. Ateng jongle mun dang dang a lhai le le a, mi kimupi le le a, gam le nam johdoh a pang ho chu ana kingai tau. Tua ahinkho, alhagao, akhut na kichoi tho a, frontline a pang a, gam le nam dinga pang ho, nikhat le kadoi katup u hi, kabulhit poupou uva. Lolhinna Pathen phattheibohna a, Pathen panpi jal a kalolhin poupou leu, tua gam le nam joh a pang ho hi, volunteer ho le gam le nam a panla ho sese chu ikitham diu ahi. Chuvang hi ana kigeldoh uvin. Chuvang hi kigeldoh u hite.